Un caracol de lava sí existe. Hay una especie de caracol que vive en volcanes submarinos. Se llama Scaly Foot Gastropod. Conocido como el caracol volcánico, es el único ser vivo que habita en aguas hirvientes, ácidas y cargadas de metales. ¿Y cómo sobrevive? Te preguntarás. Con una armadura natural hecha de hierro. Sí, literalmente, su concha está reforzada con minerales extraídos del infierno que lo rodea. Un guerrero microscópico que desafía las reglas de la biología. ¿Quién diría que un caracol podría ser más resistente que muchos metales? Suscríbete si quieres descubrir criaturas que parecen salidas de la ciencia ficción, pero que son reales. El bioverso es impresionante.